Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini ko posisi ambo di Kelok Pageh. Jadi, di video kali kini ko, ambo hanyo kan mancaliak kondisi jalan partamo bana dari Kelok Pageh. Nah, lanjuik ka suduik yang sabalah itu, itunyo Kelok Paraku. Nanti taruih ka Kelok Pauah, ka Kelok Aua, dan Gerbang Biaro. Jadi, nanti mulai dari Gerbang Biaro, haraplah bahati-hati kalau saat musim hujan, sabab di situ banyak tumpahan solar. Contohnyo model iko, tu tando itam tu tumpahan solar dah. Nah, kalau seandainyo sampai nanti indak bisa marem di Kelok Aua, tu ketinggiannyo dari Kelok Aua ka bawah, ha. Ko posisi dari Kelok Aua. Jadi, kalau sempat malampaui sawah, ko ketinggian jatuahnyo. Jadi, sanak-sanak yang malewati Pariangan, haraplah bahati-hati. Sabab demi keselamatan sanak-sanak sadonyo. Jadi, nan kini posisi ambo di Kelok Pageh, Pariangan. Yo, Ji. Nah, lah sampai di Kelok Paraku. Posisi kini di Kelok Paraku. Itu posisi video pertamo di Kelok Pageh. Kini di Kelok Paraku. Tangkai. Kini posisi di Kelok Pauah. Jadi kelok yang katigo kalau dari arah Gerbang Pariangan, nan dari Simabua. Ko bengkolan katigo. Mangko banamo Kelok Pauah. Ko ado pauah gadang di siko, mungkin umuanyo lah ratusan tahun umuanyo kini ko, ha. Apo namo-namo pauah tu, ha? buka. Yo. Kelok Aua. Masuak Kelok Parako. Ko yang di ateh dari Pangkalan Biaro. Yang dari Kelok Pauah. Posisi Gerbang Biaro. Dari Jalabek. Prasasti Pariangan, Batu Basurek.